turabahaye ikaze nshuti namwe bagenzi mudukwirikirana muri ano makuru ya mbere y'ikirundi mushikirizwa n'imbonesha kure yanyu JCTV. Amakuru agizwe n'ingingo nkuru zikurikira. Umutambukanyi w'umukuru w'igihugu Angeline Ndayishimiye yahaye umubonano kuri no munsi wa gatanu userukira UNESCO mu bihugu vya Afrika yo hagati Sal Hared kuri no munsi wa gatanu. Uno munsi niho harangira inama igira ya 51 y'abashikiranganje bawo nibajejwe ibibazo by'umutekano mu karere ka Afrika yo hagati. Murabikurikirana muri ano makuru. Inyuma y'ibitero vy'iterabwoba mu gisagara ca Bujumbura hakoreshejwe ibisasu ntezwa ntoke, imirimo irabandanya ukuri kwamye ahegereye ahakorewe ubwo bubisha. Mu makungu, Perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron arabandanya urugendo rwiwe ariko akora mu gihugu cy'u Rwanda. Akaba azova ngaho mu gihugu cy'u Rwanda yerekeza mu gihugu ca Afrika y'Epfo. Umutambukanyi w'umukuru w'igihugu Angeline Ndayishimiye yahaye umubonano userukira ishirahamwe mpuzamakungu UNESCO mu bihugu vya Afrika yo hagati Sal Hared kuri no munsi wa gatanu. Umubonano wabo bakaba baganiriye kuri byinshi bijanye n'ivyokorwa ku bana babigeme n'abana bo mwibarabara kubijanye n'amashure, nkuko tubishikirizwa na mugenzi wacu Godefroid Nunzubumwe. Umutambukanyi w'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Angeline Ndayishimiye yahaye umubonano kuri uyu wa gatanu Rusama umwaka w'2021 ubuserukira ikigo mpuzamakungu UNESCO mu bihugu vya Afrika yo hagati Sal Hared. Umutambukanyi w'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Angeline Ndayishimiye akaba yamenyesheje intumbero yari yazanye abo bashitsi, aho aravuga nko kwishikira ku kivi kugira barabe intambuko bagezeko, guhimiriza kugira ngo abigeme bashobore kwiyumvamwo ibikorwa kera byafatwa ko ari vy'abahungu gusa, gufasha kugira abana bo mu ibarabara bashobore gusubizwa ku mashure, gusubiza ku mashure abayacikirije hagati n'ibindi. Kurikirana umutambukanyi w'umukuru w'igihugu cy'u Burundi Angeline Ndayishimiye asanzwe arongoye ikigo Fondation Umugira Neza, akaba serukira kandi ishirahamwe ry'abakenyezi ba Afrika mu Burundi OPEDAN. Tukakira userukira UNESCO mu karere bwa mbere bari baje kuturamutsa no kugira ngo bumve ibikorwa bikuru dusanzwe turangura, kubera bimwe barabikurikirana ariko bashaka bishikire ku kivi kugira bumve ibyo twashobora gukorana. Mu byo batubwiye twasanze bihuye n'ibikorwa dusanzwe dukora, cyane cyane guhimiriza umukenyezi, guhimiriza umukobwa umwigeme kugira ngo ashobore kwiga bijya byigwa bumva ko ari iby'abahungu. Murazi yuko hariho ivyigwa by'ubuhinga mu migenzo y'ikirundi bari bishizemo ko ari iby'abagabo gusa. Bavuze ko bagiye kudushigikira umugambi wo kwiteza imbere w'abakenyezi, kandi bagiye gushigikira cyane cyane abana bo mwibarabara kugira ngo bashobore kwiga. Bari basanzwe babikora ariko bifuza ko Uburundi bwoba rurangiranwa n'uwo mugambi wo gusomesha abana bo mwibarabara no gusomesha abana b'abigeme, na cyane cyane kwigisha abakiri hagati amashure batashoboye kuyaheza, mu kwigisha imyuga ituma ibafasha kwiteza imbere no guteza imbere igihugu cyacu. Muri rusange twumvikanye ko tugiye kubandanya dukorana n'aba bari ngaha, ariko bakaza bamuha ivyegeranyo by'ibyo twavuganye kugira ngo umugambi urushizeho gukomera. Murazi yuko mu gihugu cyacu ndetse n'ahandi umwigeme ni kirumara, kubera niwe avamwo umunarugo nawe akabungabunga urugo, bigatuma n'igihugu cyose gishigikirwa n'umwigeme. Muri make rero iby'abagenza byari ibyo, tukaba tubashimiye
ukuntu biyumviriye kugendera ishyirahamwe igira neza n'ishyirahamwe opedade dusanzwe turongoye mu gihugu cy'u Burundi. Ku muhingamo w'ejo niho umugwi w'igihugu ujejwe kurwanya no guhagarika ikwirakwira rya COVID-19 wagendera ikigo cyubatswe ku mupaka w'u Burundi buhana n'igihugu ca Republika iharanira intwaro rusange ya Kongo mu Gatumba. Ubwo rugendo rwakozwe mu ntumbero yo kuraba aho ibikorwa byo kubaka ico kigo bigeze, ni mu ntumbero yo kugurura uwo mupaka. Uno munsi niho harangira inama ya 51 y'abashikiranganje ba ONU bajejwe ibibazo by'umutekano mu karere ka Afrika yo hagati. Iyo nama ikaba yari imaze iminsi 5 iriko ibera mu gihugu cacu. Twobibutsa ko muri iyo nama Uburundi bwatowe kurongora igisata mpuzamakungu kijejwe umutekano muri Afrika yo hagati. Bikuru byaranze uyu munsi tubishikirizwa na mugenzi wacu Hicu Burundi Sofoni. Inama igira 51 y'abashikiranganje ba ONU bajejwe ibibazo by'umutekano mu karere ka Afrika yo hagati iriko irasozegwa kuri uyu wa gatanu igenekerezo rya 28 Rusama umwaka wa 2021 i Bujumbura. Mu birori byo gutangura ibikorwa vy'inama ku munsi wayo wa nyuma, abayobozi batandukanye bashikirije amajambo bakaba bagarutse cyane uko inama ya ONU ijejwe umutekano mu karere ka Afrika yo hagati yokorana n'indi migwi yo kubungabunga umutekano yo ku mugabane wa Afrika, uko bokorera hamwe kugira umutekano ugaruke mu bihugu nka Chad, ibijanye no gukuraho burundu inzitizi zama zituma amatora atagenda neza, ukugwanya ikwiragiza ry'ibigwanisho mu banyagihugu batabifitiye uruhusha, hamwe no kugwanya ikiza coronavirus. Abafasha amajambo bakaba batibagiye guhoza umuryango w'igihugu ca Chad, aho President Idriss Deby yitavye Imana ariko aharanira amahoro y'igihugu ciwe. Bongera barahoza abanyagihugu bo mu gihugu ca Kongo, aho ikirunga Nyiragongo giheruka guturika hafi y'igisagara ca Goma, imiryango myinshi ikaba yarangaye, iyindi nayo ikaba yaratakaje amatungo yayo. Uwaserukiye ishirahamwe ry'ubumwe bwa Afrika n'uwaserukiye ishirahamwe ry'umuryango w'ibihugu vyo muri Afrika y'ubuseruko bashimiye igihugu cy'u Burundi hamwe n'abarundi kuba inama ya 51 yarateguwe yongera ibera ku butaka bw'u Burundi. Umushikiranganje w'imigenderanire n'ayandi makungu nyakubahwa Ambassadeur Albert Shingiro mu ijambo yashikirije yamenyesheje ko amatora yose azokurikira mu Burundi azotegurwa hakongera hakifashishwa uburyo bwo hagati mu gihugu, ivyo kuzera inze bikaba byarahagaze. Ibi akaba yabivuze yisunze ko ibihugu bikiri mu nzira y'amajambere vyama bihura n'ibibazo byo gutegura amatora, bimwe mu ivyo bihugu bikaba vyama bihabwa imfashanyo ivuye hanze kubera amatora atwara uburyo bwinshi. Uburundi bukaba bwarafashije gushika mu mwaka w'2015 aho ibihugu byahora bifasha byahagarika imfashanyo yo gutegura amatora, ariko uburyo bukaba bwarabonetse amatora akogwa neza hakoreshejwe uburyo bwo hagati mu gihugu. Imfashanyo zo hanze y'igihugu zikaba zizoza gufasha kubwa Ambassadeur Albert Shingiro. Imfashanyo zo hanze y'igihugu zikaba zizoza gufasha gusa muri wa mugambi wa leta w'iterambere, kandi vyose bikazokorwa mu mwumvikano worohereza kandi ugahiteka impande zose. Inyuma y'ibitero by'iterabwoba mu gisagara ca Bujumbura hakoreshejwe vya bisasu ntezwa ntoke, imirimo irabandanya ukuri kwami ahegereye ahakorewe ubwo bubisha. Mugenzi wacu Godefroid Ntunzubumwe yaciye kuri ivyo bibanza aratubwira uko ibintu byifashe. Inyuma y'ibitero by'iterabwoba mu gisagara ca Bujumbura hakoreshejwe bya bisasu ntezwa ntoke, imirimo irabandanya ukuri kwamye ahegereye ahakorewe ubwo bubisha. Kuri uyu muhingamo wo kuri uyu wa gatanu twagendeye abene gihugu basanzwe barangurira imirimo yabo muri ivyo bibanza, baratwiganira uko vyifashe muri rusange. Ikibazo cy'umutekano kirafise abakijeje aribo bajeje kwivuna basi n'abapolisi. Turabona ko inyuma yaho wonye bacungere umutekano ku rugero rushimishije, baragerageza kandi natwege turatekanye, tubabona bahari bakwiye, biraheza bikatunezera. Umutekano wose nta nduru tukibona, kandi ibyo terabwoba byarashitse birashika, ariko si byabandanije. Cyo dushimira Imana gusa nuko Imana yarakinze, ubu turi mu mutekano ntangere.
Mu kurangiza ano makuru turangirize mu makungu aho umukuru w'igihugu c'Ubufaransa Emmanuel Macron ariko agendera igihugu c'u Rwanda. Uru rugendo akaba ari urwa mbere kuva mu 1994 inyuma y'ihonyabwoko ryakozwe muri ico gihugu. Urwo rugendo bivugwa yuko yarukoze mu ntumbero yo gukomeza ubucuti n'ico gihugu c'u Rwanda. Bikaba vyitezwe ko Emmanuel Macron aza kuva muri ico gihugu c'u Rwanda uno munsi yerekeza mu gihugu ca Afrika y'Epfo. Ningaha dusoreje amakuru twari twabateguriye. Turashimiye abadufashije mu buhinga bw'ivyuma, namwe mwese mwashoboye kudukwirikirana muri ano makuru naho utaha.